kala keadaan suasana as-sahabah ketika mendengarkan khutbah dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka merasa gerun ketika mendengarkan khutbah baginda Rasulullah. Lebih lagi pada peristiwa ketika menyampaikan khutbah pada saat dalam hadis yang kita baca sebentar tadi, sehingga kegerunan yang dapat dipahami dan dirasai oleh baginda Rasulullah SAW tersalur mengalir kepada mereka para pendengar pada kalangan para sahabat, sehingga perasaan itu berpindah kepada mereka dan diungkapkan berpindahnya perasaan takut dan gerun itu dengan tangisan dan kisahkan daripada para sahabat. Tangisannya dikenali dengan tangisan hanim. Ya, tangisan, ada orang yang menangis dengan menitiskan air mata tapi dia steady, okay. Ada orang menangis dengan kuat, maknanya sekuat tenaga dia nak keluarkan suara, kuat itulah dia akan menangis. Maknanya dia mengeluarkan keseluruhannya perasaan melalui tangisan. Yang lebih berat adalah seorang yang menangis tapi tangisan itu ditahan untuk tak keluar. Tangisan seseorang yang dia nak kuat menangis tapi ditahan, sehingga ketika menahan tangisan itu terkeluar melalui hidung dan macam tarikan melebir yang keluar dan tarik, ditahan untuk tak keluar suara. Itu menunjukkan bagaimana dahsyatnya perasaan yang ada pada mereka para sahabat ketika mendengarkan khutbah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khutbah itu disampaikan ketika masalah-masalah berlaku kecil di antara para sahabat, dan berita itu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyampaikan dalam khutbah itu agar supaya mereka memperhatikan bahwasanya permasalahan yang mereka hadapi di dalam dunia ini adalah kecil dengan akibat dan hukuman bila mana seseorang itu melanggar kepada Allah Subhanahu wa taala dalam permasalahan yang mereka hadapi di dunia. Hukuman yang diberikan oleh Allah jauh lebih besar, lebih dahsyat daripada permasalahan yang dilakukan di dunia, yang kalau dia pandai untuk menyikapi permasalahan tersebut akan terselamat daripada hukuman yang begitu hebat dan berat. Maka Nabi SAW mengatakan, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan banyak menangis berbandingkan banyak ketawa. Dihantarkan kepada aku, kata Nabi SAW, syurga, sehingga aku tidak melihat keindahan yang lebih baik dan lebih indah daripada keindahan syurga. Dan dihadapkan kepada aku bagaimana pedihnya neraka, sehingga aku tidak melihat perkara yang lebih buruk dan lebih teruk berbandingkan seksaan azab neraka. Ketika Nabi salat, Nabi seakan-akan menggerakkan badannya pergi ke hadapan. Pada peristiwa yang sama juga, Nabi ketika salat berundur ke belakang seakan perkara bahaya menghampiri kepada beliau, sehingga beliau berundur ke belakang. Maka Nabi bersabda, dihadapkan kepada aku syurga dan pokok-pokoknya serta buah-buahannya, sehingga aku ingin mendekati dan aku ingin untuk memetik salah satu buah yang aku nampak di hadapan aku dan aku tunjukkan kepada kamu. Itu masa Nabi nak dekat. Masa syurga ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kejelasan syurga itu nampak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau itu mendekatkan badannya dan hampir seakan-akan ingin menggulurkan tangannya untuk memetik buah daripada syurga. Syurganya di mana? Nabi pun di mana? Kuasa Allah Subhanahu wa taala tiada untuk dibatasi oleh sesiapa pun juga. Apa susahnya bagi Allah kalau nak tunjukkan syurga ataupun neraka di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Adakah karena hukum akal yang tak boleh terima kita akan tolak kekuasaan Allah dan kekuasaannya? Kalau begitu kita menuhankan akal atau menuhankan yang menciptakan akal? Ini Nabi cerita begitu kepada kita. Tak ada perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahakala, apa makna ditampilkan atau dipersembahkan syurga dan neraka? Ingin menyampaikan mesej kepada as-sahabah dan juga kepada umatnya. Apa saja permasalahan yang kamu hadapi di dalam hidup ini tidak terlepas daripada dua tempat, ganjaran atau azab dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang bila mana disikapi dengan sabar, kenikmatannya itu jauh lebih berharga, lebih agung berbandingkan sikit susah di dalam sabar ketika hidup di dunia. Tapi nikmat di dalam maksiat, bila mana nak diukur dengan pedihnya azab, tak ada nikmat pun di dalam maksiat itu. Walihada bila mana seseorang ingin bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ingat hukuman yang Allah akan hukum kepada orang itu, dan sejauh mana nikmat yang dia boleh rasa dengan hukuman yang sudah menunggu kepada dia. Nikmat dalam maksiat di dunia ini berapa lama boleh bertahan? Berapa lama boleh bertahan? Kalau sepanjang umur 60 tahun, 70 tahun habis dah tua pun tidak tak boleh iman macam tadi kisah orang yang dah tua tadi. Nak buat apa dengan kekayaan yang ada yang untuk melayan dirinya, dia tak boleh tak enjoy atau menikmati dengan harta ini. Wahakala, dan kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan banyak menangis dan akan sedikit terharu. Nabi ingin menyampaikan mesej perlunya kita untuk sentiasa mengingati kepada apa yang Allah sediakan kepada orang-orang yang beramal baik dan apa hukuman yang disediakan oleh Allah kepada orang-orang bermaksiat. Supaya kita hidup di dunia ini mempunyai hubungan kait dengan hukuman dan ganjaran yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak seperti orang-orang tidak beriman yang tak tahu akan hari akhir, yang tidak menilai perbuatannya itu ada satu pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan untuk peristiwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar suara ketawa daripada para sahabat di masjidnya. Suara ketawa para sahabat ini, sahabat ketawa bukan karena mengumpat orang lain, bukan karena beri kepada orang lain saja, mungkin ada kisah lucu apa semua yang mereka ceritakan. Mereka gelap. Nabi keluar. Ada kamu. Apa pasal kamu ketawa? Telah diturunkan kepada aku sebentar tadi firman Allah Subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa la yakunu kal ladzina tala 'alaihimul amadu fa qasat qulubuhum katsirun minhum fasiqun. Bukankah sudah tiba masanya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk dan takut kepada Allah? Yani khusyuk dan takut kepada Allah sebagai salah satu tandanya tak banyak ketawa. Karena orang yang takut tak mungkin dia ketawa. Dan tidak seperti orang-orang Ahlul Kitab, setelah berbeza lama masanya antara mereka dengan Nabi mereka sehingga keras hati mereka, dan banyak daripada mereka adalah golongan orang-orang yang fasik. Ditegur para sahabat kerana ketawa. As-sahabah menyesal semuanya. Tanya kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, macam mana kami ini nak bayarkan kesilapan kami dalam ketawa tadi? Ketawa dianggap silap bagi orang yang imannya mantap seperti para sahabat. Macam kita ini tak merasa bersalah pun ketawa je apa salahnya. Tapi bagi mereka para sahabat yang berbeza. Macam mana kafarahnya? Nak bayar kafarah apa? Nak bayar kafarah daripada ketawa. Nabi tak kata mana ada kafarah ketawa, tak ada, tak apalah, jangan lagi ketawa. Selepas ini jangan banyak ketawa lagi. Nabi tak kata macam tu. Tapi Nabi nak didik. Menangis sebanyak mana kamu ketawa? Banyak mana tadi ketawa disuruh menangis oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wahakala tarbiyah nabawiyah, ini pendidikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka lahirlah orang-orang macam Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud. Orang-orang yang memang hatinya sentiasa adalah berada bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Rabbullah bi kulli ahyan, mengawasi Allah dalam semua keadaannya. Hingga sebahagian daripada mereka ingin bila mana ingin bercakap dipikir dulu cakapnya itu adalah diridhai oleh Allah atau tidak. Kalau tidak nak bercakap. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebiasaannya adalah senyum dan jangan ketawa. Bukan tak pernah pun ketawa. Maksimum kalau nak ketawa gigi gerahnya nampak. Yang dia agak lebar sikit. Tapi selalu senyum. Ketawa itu ada tahu apa-apa, ada muka semua. Baginda Rasulullah SAW bila mana ingin ketawa betul, nanti gerahnya nampak, tak bersuara. Kebanyakannya adalah senyum. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kurangilah kita lihat banyak menangis berbandingkan ketawa. Bila mana tidak mampu kita menangis, maka hendaklah kita berpura-pura atau memaksakan diri untuk menangis. Yang kedua, mestilah kita mencari sebab-sebab yang boleh mendatangkan takut dan melahirkan tangisan, seperti mengingati dosa dan akibat hukuman yang Allah janjikan kepada mereka orang yang berdosa, supaya kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan dosa yang kita buat. Maka dengan begitu kita akan terdorong untuk menangis karena takut dengan hukuman akan dosa yang kita buat. Yang ketiga, yang kedua, perkara yang dapat mengundang kepada tangisan itu adalah melihat diri kita itu adalah serba berkekurangan di dalam menunaikan perintah yang diperintahkan oleh Allah, sehingga ibadah yang kita buat itu adalah tidak sempurna seperti mana dikehendaki oleh Allah. Maka kita berharap agar supaya Allah menyempurnakan ibadah kita. Yang ketiga, membaca Al-Quran dengan menghayati isi kandungannya, serta bercermin dengan Al-Quran. Bila mana Allah memuji kepada setengah kaum dengan sifat-sifat terpuji, adakah sifat itu ada kepada kita atau tidak? Dan kita perlu menangisi kepada diri sendiri bila mana sifat yang terpuji itu tidak ada kepada kita. Dan bila mana Allah menceritakan tentang orang-orang yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala, carilah sifat itu ada kepada diri kita atau tidak ada. Kalau ada, adalah kita tangisi karena ada sifat tercela yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran dan dicela oleh Allah ada pada diri kita. Wahakala kita adalah bermuhasabah sentiasa, maka dengan demikian hati kita itu akan bersih daripada noda-noda kekerasan. Dengan apa? Dengan perkara-perkara yang saya sebutkan sebentar. Ini faedah yang kedua. Faedah yang ketiga adalah perlunya kita untuk mencari tahu tentang keadaan hari akhirat daripada nikmat dan juga adab, waliyadzubillah. Sebab Nabi kata, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan banyak menangis berbandingkan kamu ketawa. Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, maknanya hakikat pengetahuan tentang hari akhirat itu kita tak boleh mengetahui seperti mana pengetahuan Nabi, tapi kita diminta untuk percaya setiap berita tentang hari akhirat yang diberitakan oleh orang yang mengetahui, yaitu Nabi SAW. Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, hakikatnya kita tak mampu, tapi kita percaya dengan berita yang Nabi bawa. Sebab Nabi yang tahu segala hakikat. Nabi adalah banyak menangis berbandingkan ketawa. Maka kita pun percaya dengan berita apa saja yang dibawa oleh Nabi, untuk kita memastikan diri kita meniru kepada Nabi, kurang-kurang berpura-pura atau memaksakan untuk menangis dan kurangkan untuk ketawa. Maham tu. Dan dikatakan dalam sebuah riwayat, kata Abu Dhahik Muniful Qalb, orang yang banyak gelak tawa, yang banyak gelak tawa, maka dapat mematikan atau mengeraskan kepada Nabi.